Añára giyé de háilla deikkí de, yíani 2 januwari 2026 or mazé Hollywoodor uggúa mochúr ektrís Angelina Jolie ibá Rafár mazé giyé. Ijiptor bou dhál dóre Rafár zekkán elaka asé, Angelina Jolie uggúa US delegéconor modot loiyóre. Te ze sólor mazé Angelina Jolie e Rafá bou dhár yíanor mazé giyé, Ijiptor mazé Filistini ókkolor hálot, Gazar maincór hálot hoilla saibólla bóliyoré, e sólor mazé dekédde ítara age zeilla accíl, ehóno bílkul éilla ceasefire ónor fore yó. Yían loiyóre Angelina Jolie yó táiye de Gazar de Israelor mazé ze uggúa ceasefire óiye, yían namor óiye de, yíanor honó ham nái. Bílkul ódode Gazar mazé yar age zeilla soillíl, Filistinor mazé yar age zeilla soillíl, bílkul éilla solér. Ódode bumbari, ethék íin solér. Ziyánor zoriya Rafár ze hodún manúic asé ítara Rafár mazé tái nofariyóre, Rafár zekkán paáth Ijiptor mazé asé elaka, yíanor mazé aiyóre zindigi gorér. Manúic duk faiyóre Ijiptor mazé aiyóre tritment lor, dabai ocúd gorér. Toi ze sólor mazé Angelina Jolie giyé, e sólor mazé kintuk Red Crescentor torfóttu kissú fimel membar ókkole kintuk Angelina Jolire izzotor sáñte mulakat goijjé. Ijiptor ofícel maincé yó yágguare becá-becí izzot adde késmot goijjé. Ibá uggúa US or delegation, ze sólor mazé Ijiptor zekkán sáit asé, yíanor mazé Rafár hálot fúinne, e sólor mazé Angelina Jolie hoitó saádde ki, aññí yó US or delegation ibár fáñti zaiyúm, eén hoiyóre Angelina Jolie Rafár mazé ze hodún Gazar maincór hálot asé, Filistini maincór hálot asé, zen tará dabai ocúd goríbolla bóliyoré Ijiptor mazé giyé, ítararé hás torfé saibólla bóliyoré giyé de yá. Tóile yíantu Angelina Jolie dekédde ódode Rafár mazé ze hodún musúlman ókkol asé ítarar hálot bílkul ódode foóila zeilla accíl éilla. Ceasefire nogoríbar age zeilla accíl éilla. Ceasefire gorónor fore yó kintuk ódode éilla. Thothéle ítarar hálot nóbodóle. Ítara ódode ferecanir hálotor mazé asé. Ítarar uore ódode bumbari, air strike, dhoilla bodhoilla ethék ódode tarár uore asé. Tóile yágguaye íin dekíyoré afsús gorá cúru goijjé. Angelina Jolie hóde honnúa Hollywoodor mochúr ektrís ibári, zennúa 2019 or zobanar mazé kintuk ódode Ruáingga kempór mazé Ruáingga maincóre saibólla bóliyoré accíl de mochúr ektrís ibáya. Zennúaye eré oónor fore Ruáinggar elámolla bóliyoré, Ruáinggar dabai ocútolla bóliyoré, Ruáinggar cisbísolla bóliyoré hotá hoil maiyafua íba. E hotá yían kintuk aññí uggúa last ceasefire or uore ze uggúa hotá hoilam, yáni Gazar de Filistinor mazé ze uggúa ceasefire óibo, 19 corot loi yátoba 20 corotor uore e ceasefire ibá óibo de añsá, toóddo kintuk larái zari táibo de yían kintuk aññí hoilam. But ehón saidde Angelina Jolie ódode hotá yían báfedde. Ceasefire ónor fore yó ódode ceasefire nófan. Alla zane hoóñtte itarár hálot completely sáf óiyoré aibó de. Cúkuriya onorá ze zettóran faró ettóran añáre support goródde yíanolla bóliyoré. Assalamu alaikum.